и дан ниет долуш волчунна шинне цхьатерра ял хир ю цаьршинна, АллахӀ Дала шен комаьршонца ял лур ю цаьршинна, цуьнан ниет хилар бахьана долуш. وعبد رزقه الله مالا ولم يرزقه علما. Лай хуьлу, даьхни ду цуьнан, Ӏилма дац цуьнгахь. يخبط في ماله بغير علم, шегахь Ӏилма ца хиларе терра, шена ца хааре терра шен даьхни дойу цо, ولا يتقي فيه ربه, Делах кхоьруш воцуш, хьарам агӀор даьхни дойу цо, ولا يصل فيه رحمه, шен гергарлонаш чӀагӀ ца до цо шегахь долчу даьхница, ولا يعلم لله فيه حقا, шена тӀехь Дала хьакъ дина долу хӀуманна бала а боцуш, шен хьакъ кхочуш ца до цо, فهو بأخبث المنازل, уггаре вониг, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, и ву аьлла. ХӀунда аьлча шегахь долу даьхни хьарамчу агӀор хьовсадо цо, хьарам агӀор даьхни духкуш волчунна дуккха накъостий хуьлу, цундела уьш шен цӀийне хьарамчу новкъа буьллу цо. Цундела Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, уггаре вочу меттехь ву аьлла. وعبد لم يرزقه الله مالا ولا علما. Иштта цхьаъ хуьлу, АллахӀ Дала Ӏилма ца делла цунна, я даьхни ца делла цунна. فهو يقول, олу.